Uy, balaman ito siya. Ay, may ano ka? Yan ang happy birthday ni Mama. Mama Bining. Kanila tayo ano tabi so ilaw. Ay, so ano? Lighter. Ay, so may lighter ka dyan? Kantahin man ninyo si Mama para Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lola Pinay. Sinana Aida. Para oh. Oh, Mama. Oh, sige, hayo pa na. Oh, mag-wish ka muna. Bigyan ka ng mahabang buhay. Gusto ko mahabang buhay pa birthday ko. Oh, ayan. Panganda. Marami panganda. Happy birthday. Oh. Hablaw na, lalabi na eh. Oh, sige Mama. Oh. Dapat sinama mo mama ito sa picture. Karaon, karaon. Karaon. O, sabi kaya ang ano, hoy. Karaon, magbali. Oto na may picture. Dala ka ta? Nagaling kaya na sa Diyos ko nila. Gerald!